Aleyküm selâm. Adıñız, soyadıñız ne? Adım, babam familiyasını söyleyim. Söyleñiz. Hayhı Memet qızı Fevziye. Qaysı köyde doğuldıñız? Üskütte doğuldım. Üskütten quvdılar, qaytıp Üskütte kelip Öyle de balam, Üskütte yerleştik, Üskütte yaşaydıq, Üskütte doğdım. Siz köyüñizde mekteplerde Qırımda oquy ediñizmi? Yoq, men oqumadım Qırımda mekteplerde. Bir-eki kün vardım, varırdım, almazdır, yatırdım partaya, ağlardım. Bir-eki kün qatnadım öyle, soñ quvdılar gene. Yaş edim, küçük edim. Köyüñiz aqqında bir şeyler aytıñız. Köyüm aqqında ne aytayım? Köyüm Bir tarafı dağ, bir tarafı deñiz, Köyümdir cennet, cennettir Vetanım. Vetanımız cennettir, balam. Bizi bundan sürgün ettiler, altı yaşınaydık, Qaytıp gene Vetanımız, altın deñiz, köyümize keldik. Toylar, söz kesim kibi adetler bar edimi? Toylar, koneçno, toylar, oho, Üsküt toyları pek büyük olurdı. Üsküt gelinleri gelin olurdı. Şimdikiler kibi çıplaq gelinler olmazdı, giyinmiş, hınalanmış, taranmış, dülber, güzel pöşüler qapanırdılar, gelinçikler olurdılar. Baqanda közleriñ qamaşırdı. Şimdi kelinçikler episi yalanbaş, yalanayaq çuplaq. Hına gecesi nasıl keçe edi? O, hına gecesi yaşlar yağlardı. Biz balaydıq, biz aylanırdıq, olar bizi quvardı, endi biz qaçmazdıq. Çıraqlar yaqardılar, türküler söylerdiler, ilâiler söylerdiler, hına gecesini öyle keçirirdiler. Şenli bir toy kibi olurdı hına gecesi. O qadar da dülber olurdı. Men yaş edim, amma gene işte bu qadarlıq bilirim. Eskiden nasıl başqa milliy bayramlar bar edi? Eskiden? Eskiden mına bizim Oraza bayramlarımız, Qurban bayramlarımız, işte er bir bayramlar bizim halqqa öyle yolsuz bayramlar yoq edi, oğursuz bayramlar. Mayıs bayramlarını yapardılar, onı çoq bilmeyim işte. Yaparlar. Bayramlar büyük olurdı, toylar büyük olurdı. Halqımız birlikli edi, birlikli bir millet edi. Laf etem, men babamnen laf etem, laf ete, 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 yıldızlara men yetem. Laf ete, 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 Yıldızlara men yetem. Çeşme yanı-yana, Su içtim hana-hana. Doğurğan ana, Olsun maña qaynana. Allasana, sallasana, sallasana yavluğını, Bir söz ile bildirsene sağlığını. Lasana, sallasana yavlığını, Bir söz ile bildirsene sağlığını.